Enrique Vilamatas, vos parla. Uh, mon dernier livre s'appelle uh, Impression de Cassel. C'est un voyage uh, au fond inconnu de l'art contemporain. C'est un voyage uh, au fond du sens de l'art contemporain, uh, au, sens de, au fond du sens de la vie i de l'art. Uh, mon livre aborde Oker de la ficción literaria, la cuestión de la representación contemporánea, el Imbele Loge de l'Arte. El libro habla de mi viaje y de mi participación en la documenta 3 de Castel, la aneddernière, C'est une promenade con Locus Solus de Raymond Roussel, a través de Lieu 13 de me tous impregné de una gran creatividad. és aussi la découverte d'un art contemporain plus vivant, présent à Cassel. Pierre Hugh, par exemple, um, Tino Segalt, Janet Cardiff, Henri Sala. art qui se confond avec la vie et qui passe comme la vie. La vie passe comme l'art, comme les nuages rapides. L'art passe comme la vie. Le livre part d'una invitació que m'ha fet la comissaire general de Castell Documenta, que m'ha fet a Barcelona, on m'ha dit que tu ha d'être un restaurant chinois de l'évanlieu de Castell, en écrivant face au public. Euh, je croyais que il y avait quelque chose de plus, à, il y choses dans cette proposition, americans ja arribi a Castell, la proposició és literalment la mem que m'ha fet i m'ha anat abans la comissar. Je dois rester dans un restaurant chinois de les, de les banlieues. Uh, alors, je m'entends écrivant qui écrivait pour comme moi, mais était très différent, parce que c'était un écrivant comme si mes noms, pas comme moi. Et j'ai fait tout ça pour uh, éviter le regard indiscret de les jubilés que j'ai imaginé que a Paré d'un restaurant xinois. Quan jo euh, parlava de la de... Quan jo marxé del restaurant xinois, jo començava a emprendre un pro promenat a euh, l'estil de Robert Balser, un promenat per tot el fuar. I he vist de trans mervell, com un jardí de euh, mervell, d'efra contemporània, instal·lacions euh, euh, bizar, que gent que comprenia més sa, més estimulé el per, per l'he hi uh, ha un riu de font, un de recit, més el de font, pas uh, pa superficial. I per ajudar, ajudar quelque chose, uh, per ajudar aquest com a titre de Samuel Beckett, per uh, finir avec tu, per ajudar uh, uh, com Beckett, o no ajudar, Uh, si se, si si ha digut un bocudixós serà infinit. Uh, alors je je va Bon Bonsoir. Bonjour uh, à A Molat, salut per tu euh les amis de Molat.